إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Enn ti mizopwin avan ki nou rant dan nou size khoutba. Enn ti mizopwin pou perdi nou letan an premie, pou perdi zot letan, malerezman, nou pena swa. Frer an Islam, sa platform la, se enn platform pou koz kiksoz ki bizin koze. Se enn platform ki enn amanet. Nou bizin koz kiksoz ki bizin koze. Laverite, li amer. Kan mo pe koze, oubien kan ou pe tande, tou saki nou pe koze, se enn rapel. Parfwa, li kapav aplik lor nou. Parfwa, li kapav aplik lor nou. Parski nou pa parfe, nou. Bizin enn mankman, sa size la, sa khoutba la, dan sa khoutba la finn koz konsernan enn mankman ki ena dan nou. Dan lot khoutba, indirekteman, enn mankman ki ena dan lot frer. Indirekteman, enn lot frer inn fer enn khoutba ki li finn koz enn kiksoz ki konsern mwa, ki ena enn mankman dan mwa. Sa se enn kiksoz natirel. Personn pa alabri de mankman. Me ena enn mantalite ki bizin arete, mantalite zanfan. Pou nou pa dir bann lezot expresion, mantalite zanfan sa, ti lespri. Imam inn koz sa, inn pwint mwa ledwa. E ou bay, nou ena letan pou koz ou, ki kalite koumsa ou inportan pou fer enn khoutba zis lor ou? Ou kapav mo vwazin, ou kapav enn fami ar mwa, ou kapav enn kamarad ar mwa. Me laverite, bizin dir, mo bizin kalkile, be sa laverite la, li pou afekte mo vwazin, savedir mo bizin pa koz li. Laverite la, be mo kamarad pou gard zami ar mwa, mo bizin pa koze. Laverite la konsern mo garson, savedir mo per atansion mo garson kit lakaz, be ki nou koze la, lor minbar? Assalamu aleykoum, wa aleykoum salam, vir ki tourn, tourn ki vir, samem ki nou koze. Samem ki nou pou koze, parski sa pena diverzans. Ena bann alim ki koumsa, li koz kiksoz ki tou dimoun kontan. Me sa minbar la pa'nn fer pou dimoun kontan sa. Sa minbar la inn fer pou koz kiksoz ki bizin koze. Nou pa parfe selman. Nou pa parfe, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki parfe. Ou pe panse ou pe atann perfeksion ar mwa? Me selman, li enn nonsens, li enn ti lespri de ou par antan ki enn vwazin, antan ki enn kamarad, antan ki enn frer. Li enn ti lespri de ou par ki ou panse ou met dan ou latet, ou ena problem latet, ou panse ki non, mo pe koz ou. Li pa bon. Lerla problem la ki vedir ki ou les shaytan fer waswasa. Mizilman, se pa zis pratik ou fer namaz, non, ou bizin enn mantalite Islam. Ou bizin gagn mantalite Omar, si mem parol la inn tom dan ou zardin. Kom dir enn imam ki ti sort, enn frer, mo zwenn li, sort Lafrik. Li dir mwa koumsa, enn imam, li parey kouma enn tayer, kan li kout enn linz. Kan ou sey li lor ou, ou trouv li larz, savedir li pa pou ou. Savedir li pa fit pou ou. Kan ou trouv linz la fit lor ou, savedir pran parol la kom enn rapel pou ou. Me si kouma kan ou agase, kan dimoun koze, be petet parfwa, ki'nn koze osi, satirasion. Inn koz ki dan Lil Moris, nou ena enn satirasion travay. Ou'nn boude akoz sa, be ki mo kapav fer? Mo pa kapav aret koz laverite. Mo pa pou kapav aret koz kiksoz ki lepep bizin konpran. Si ou ofanse, Ou'nn boude, ou pa anvi vinn masjid. Masjid la pa pou mor li. Masjid la pa pou kraze kan ou pa vini. Pa fors nou, koumadir, pou aret koze, ou pa pou kapav. Ou kit masjid, Allah subhanahu wa ta'ala pou ranplas ou avek enn lot. Li pa sanz nanye dan la, ou pa kapav boykot Allah, ou pa pou kapav boykot Jumaa, mo vwazin. Pa fer sa, ou pe perdi oumem. Alor isi, se enn amanat. Kan mo pe koze, ou pe asize ou, donk, e akoz ou alez, ou kone ki kantite risk kan mo pe koze, ki mo mank travay, mwa. Ena risk sa, kan nou pe asize la, kan nou pe deboute, nou pe koze, ena inplikasion lor mwa. Me kifer nou fer sa? Parski amanat, nou bizin koz kiksoz ki bizin koze. Azordi, enn kiksoz inportan ki tou boukou bann frer pe koze, ki nou ena tandans pou koumans bliye. Nou pou vinn lor sa size la, frer an Islam, lor deziem khoutba, me sa premie khoutba la, li pou enn introdiksion konsernan lord Allah subhanahu wa ta'ala, ki dir, "Ya ayyuhalladhina amanu", o bann ki ena iman. Allah pe koz avek bann ki ena iman. Alor, Allah pe dir, "Wa'tasimu bihablillah." Tini ferm avek lakord Allah. Ki vedir tini ferm avek sa Koran, avek lansegnman Allah, avek explikasion Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, "Wa la tafarraqu." Napa diverze, napa divize. Me boukou dimoun ou poz kestion, ki vedir linite? Linite, ki ete sa? Savedir, mwa asize, mo may ou likou, sa apel sa linite? Mo trap ou lame, apel sa linite? Non, pa sa linite la ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir. Pa sa linite la ki Allah subhanahu wa ta'ala pe mansione dan Koran. Allah subhanahu wa ta'ala, kan pe koz linite, li pe koz nimero enn, fraternite. Ki vedir, ou bizin resanti mwa enn frer parey kouma ou frer disan, oubien plis. Parski kapav ou frer disan, li pa fer namaz. Ou fer namaz, mo lalezans avek ou, mo relasion avek ou pli for ki mo frer ki pa fer namaz. Sa se linite. Nou ini dan iman. Linite, premie signifikasion, se ini dan iman. Ini dan lobeisans Allah. Mo relasion avek sa frer la, li plis ki sa frer la, parski sa la ena plis lobeisans Allah dan li. Sa la ena sertin defo dan li, sertin dezobeisans. Ki vedir mo relasion avek sa la plis, parski nou ini dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Ini, frer an Islam, dan Koran e dan Hadis, so signifikasion osi vedir antrede, ed enn a lot. Sa se linite. Li pa enn fraz ki nou dir mizilman bizin ini. Si vedir mo pe dir mizilman bizin ini, vedir ke nou bizin sakenn siport nou kamarad. Mo siport ou finansierman, ou siport mwa finansierman. Mo siport ou, mo donn ou enn rekonfor kan ou dan lafreyer. Mo vini, mo rekonfort ou, mo protez ou, mo gid ou, mo konsey ou. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa." Kooper dan kiksoz ki amenn bienfezans e lapiete. Linite, se sakenn ed zot frer. Sakenn siport zot. Sakenn benefisie de lot. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man istata'a an yanfa'a akhah, falyaf'al." Selwi ki kapav benefisie so frer, ki li fer li? Finansierman, konsey, sipor fizik, dan tou le sans. Sa se linite. Linite, fraternite, sipor moral, fizik, finansier. Linite osi, dan le sans literal, regroupe. Si vreman nou mizilman nou ini, nou bizin pa viv an izolasion. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ordonn nou pou nou res koste koste. Dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala dir, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ya ayyuhalladhina amanu", o bann ki ena iman, "ittaqullah", ena lapiete, ena lakrint pou Allah, "wa kunu ma'as sadiqin", res parmi bann ki sinser, ki veridik. Ki vedir fizikman, enn mizilman dan enn landrwa, li bizin res regroupe. Li pa gagn drwa res eparpiye, sirtou dan enn landrwa ki ou an minorite. Ou bizin res regroupe. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dan enn de bann expedision, kouma nou deza explike, li pe koz konsernan Bann sahaba pe disperse dan lavale. Li dir, "ألا إن تفرقكم هذا من عمل الشيطان." Kan ou disperse, se travay Shaitan. Apartir de sa parol la, ninport kan ki bann sahaba finn fer enn poz, zot finn regroupe a tel pwin ki si zet enn dra lor zot, dra la kouver zot, sitan zot regroupe. Sa se linite. Linite, se mo santi mwa frer ar twa, to santi twa frer ar mwa. Nou relasion, kouma dir, frer disan. Linite, se antrede. Mo ed twa, to ed mwa. Pa egois. Pa chacun pour soi, Dieu pour tous. Sa pa mizilman, sa. Mo soufrans pou twa, to soufrans pou mwa. Mo lazwa, se to lazwa. To soufrans, se mo soufrans. To sikse, se mo sikse. Nou ed nou kamarad. E osi, frer an Islam, se ke nou res ansam. Linite fer lafors. Se sa ki apel inir. Se sa ki apel linite. Alor, sa linite la, frer an Islam, li inportan. Li inportan dan Moris internasional. Azordi, frer an Islam, akoz ki toultan nou pe dir li, se enn realite ki indeniab. Pa kapav refite sa. Nou pe viv dan bann dernie lepok, kot koripsion, li dan tou so laspe. Koripsion dan larelizion. Ena bann alim koronpi. Koripsion dan ladministrasion. Ena bann gouvernman koronpi. Koripsion dan larises. Ena bann ki ena pouvwar larzan. Koripsion. Me pli grav, kan larelizion inn melanz ek larzan e lapolitik, touletrwa inn vinn ansam. Azordi, frer an Islam, nou pe viv enn sitiasion, selwi ki nou oubliye, li bon ki li kontign rapel de la realite de nou bann frer, nou bann ser, nou bann zanfan dan Lapalestinn. Enn moman de sirso, nou tou ti koumans reazir, larm ti pe koule, nou ti pe gagn traka, nou ti pe fer dua. Frer e ser an Islam, eski ou ankor pans ou bann frer dan Palestinn? Eski ou ankor pans ou bann ser dan Palestinn, ou bann zanfan? Ou bizin onet anver oumem. Eski li ankor parey? Eski sa soufrans li ankor lamem? Eski sa traka li ankor lamem? Eski ou ankor fer dua? Eski ou dir Allah, ya Allah, si mo ti ena lokazion, mo ti kapav ale ed zot? Eski li ankor parey, mo frer? Parski sa bizin pa mor. Parski, o fir e a mezir, sa se enn taktik sa. A la long, ou koumans perdi, ou koumans oubliye. Lalit perdi so sans. Fraternite perdi so sans si ou pa rapel, ou pa, vedir refresh sa realite la. Ki nou frer pe mor dan Palestinn, nou ser pe mor dan Palestinn, nou bann zanfan pe mor dan Palestinn, me pa selman Palestinn. Pli boukou bann plas atraver lemond. أن يقول ربنا الله. Zis akoz zot pe dir Allah nou Rab, zot pe fer fas bann persekision, bann atrosite, bann inzistis, ke se swa dan Lenn, ke se swa dan Myanmar, ke se swa dan Lasinn, ke se swa dan sertin bann pei Lafrik, ke se swa dan Lerop, ke se swa dan Lamerik, e osi dan Middle East, partou. Nou bann frer, nou bann ser pe sibir, pe gagn difikilte, bann zanfan pe vinn orfelin, bann madam pe vinn vev, bann mama pe perdi zot zanfan, zanfan pe vinn yatim. Alor donk, frer an Islam, sa fodre pa sorti dan ou lespri. Sa se enn fason pou nou montre nou solidarite. Ki nou kapav fer? Nou bizin fer sa ki nou kapav. Parey kouma Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayh, le zour ki azan Jummah pe done, Imam Ibn Taymiyyah kot li ete? Li ansene dan enn prizon. Li ansene dan enn prizon. Me selman kan li tann azan, ki li finn fer? Li'nn ranpe ziska laport de laprizon. Laport feray. Inn trap sa laport la, linn asiz lamem. So zelev ki ti anprizone ansam ar li, dir li, "Imam, be, ki ou fer, ou'nn fer sa? Kifer ou'nn ariv kot laport? Laport la ferme, ou pa pou kapav al Jouma. Kan azann pe done, hayya ala salah, presipite vinn fer salat, be Imam, laport ferme, feray, ena lasenn dan ou lame, kot ou pe ale?" Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayh, li dir, Allah subhanahu wa ta'ala pou kone kan azann inn done ant mwa ek laport ti ena 3 met. Mo'nn ranpe pandan sa 3 met ziska mo'nn ariv laport, laport la ki'nn anpes mwa sorti. Ou fer sa ki ou kapav. Ou fer dapre ou kapasite. Nou, antan ki mizilman dan Lil Moris, ki nou kapav fer? O minimem, nou kapav fer doua. O minimem, nou pa montre nou indiferan. O minimem, nou exprim nou koler, nou sagrin. Nou pa kapav viv normal. Nou pa kapav, par bann pretex, kouma dir, perdi sa soufrans. Parski, la, seki ou bizin pe kritike, non, kan ena pou kritike, pou mwa, si bizin mansionn non, nou pe koz kouma enn rapel. La, ena enn travay ki pe fer avek ou. Pou tir sa soufrans dan ou leker. Pou tir sa traka ki ou ena pou bann frer ou bann ser. Pa met bann pretex pou devie ou de sa lobligasion, de sa devwar islamik pou soufer, pou fer doua, pou siport avek ou larzan, e si posib pou siport avek ou lafors. Pe devie ou avek bann stratezi satanik. Nou pa pou kapav elabor lor la dan enn khoutba. Ena enn travay ki finn fer depi bien avan. Enn travay ki finn fer depi bien avan, mo frer. Se pa le moman pou kapav explik sa an detay, me konpran bien. Nou remersie Allah ki azordi nou tawhid. Ekout bien. Kan ena pou koze, mo pa per, bizin pa per. Me selman mo pa pe anvi pwint ledwa X, Y, Z. Arete sa mantalite la. Alhamdulillah, zordi nou pa ador dimoun mor, nou pa ador ros. Me selman ena enn kiksoz ki ou bizin konpran. Nou'nn gagn tawhid, alhamdulillah. Tawhid, se pa Larabi Saoudit ki'nn kre tawhid, hein. Tansion, ou met sa dan ou latet, se Larabi Saoudit ki finn fer mwa vinn tawhid. Me selman ena enn travay ki pe fer, pe fer ou krwar ki tawhid sorti Larabi Saoudit. Tawhid sorti dan Koran. Koran finn desann lor Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tawhid trouv dan lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Pa vinn depans par miliar pou fer mwa krwar, pou andoktrinn mwa, pou dir non, bilad ou tawhid, savedir la, si pena Larabi, tou tom dan idolatri. Non, pa vinn sa plan la, hein. Sa kalite trik la, napa fer, hein. Pou fer krwar ki Larabi propriyeter tawhid. Parski ena sa plan la, mo pou montre ou ki relasion ena ant sa plan la avek sa kiksoz ki nou pe dir avek Leta palestinien. Azordi, pe andoktrinn ou, pe travay ou lintelizans, e boukou, malerezman, boukou bann zenn ki pena lespri, ki pena lintelizans. La, ou pou dir mwa, ou pe atak ou garson la. Kan mo dir enn zenn ki pena lespri, savedir ou pran li ou garson? Pa fer ti lespri. Bann zenn ki pena lespri, ki pa pe reflesi, pe rant dan sa piez. Pena alim dan lemond. Zis dan Larabi ki ena alim. Pe depans miliar pou fer ou krwar ladan. Ou kone Hollywood inn fer sa, li. Lamerik, li fini fer, li fini gagn kontrol lor lemond. Kouma li gagn kontrol lor? Lamerik kontrol Lasinn. Ou kone sa? Lamerik kontrol Lenn. Lamerik kontrol lemond. Lamerik kontrol pei arab. Samem ki apel jihad silansie. Samem ki apel lager silansiez. Kouma kapav Lamerik kontrol Lasinn? Lasinn nepli sant sinwa, li. Li sante amerikin dan langaz sinwa. Ou tann zot sante, me ou trouv lamizik amerikin ladan. Pa sante sinwa sa, ou pa konn sante sinwa, 20 an de sela dan radio ti pe done. Lasinn sant sa, non? Li sant amerikin dan langaz sinwa. Indien osi parey. Ou ekoute fim, ou gete fim indien. Ou tann sa bann sante la avek sante Mohammad Rafi avan parey. Zordi lamizik la amerikenn. Kan ou rant dan Lenn, ou trouv zot met sari. Si enn met sari, nef ladan, li abiy top, jeans. Ki labiyman sa? India sa? Labiyman amerikin. Lasinn osi parey. Lasinn, kan ou deal ar li, li pa met so nom sinwa, li ki dir, li apel Alan, li apel David. Inn fini kontrol partou. Ki vedir Lamerik inn fini kontrol lemond atraver so kiltir, atraver so fim Hollywood, atraver so bann santer, santez, atraver so bann selebrite ki ena kontrol lor lespri. Ou zanfan grandi kouma zot, zot anvi. Ou madam abiy kouma zot, zot anvi. Ou manz kouma zot, zot anvi, ou viv kouma zot, zot anvi. Ou pratik zot kiltir. La, ena enn kiltir ki pe vinn, vedir popiler. Kan mo gagn tifi, mo bizin met enn soz eklate ble, roz. Roz, non? Roz. Garson ble. Kisannla inn invant sa? Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dimoun dan din. Dimoun dan din, gradie Madina. Selman li pa pe realize. Li pa pe realize, li. Li inn fini andoktrine. Pa dan nou kiltir sa. Get kouma bann la inn fini kontrol ou. Abe, la parey. Ena bann pei mizilman, zot inn servi din, zot inn servi akida, Wahabi, Tawhid, pou infiltre deryer la ki ete, pou rekonet zot, pou donn zot zot lotorite. Parski dan Middle East, dan Middle East, ena enn lager a trwa. Dan Middle East, ena enn lager sipremasi, kontrol lor lespri dimoun, kontrol lor, vedir lor popilasion, kontrol militer, kontrol ekonomik, trwa pei. Larabi Saoudit, Liran, Latirki. Sakenn pe fer, pe investi par miliar. Mem Latirki dan Moris, mem Latirki pe investi lor bann dimoun. Mem Liran, mem Larabi pe investi, ki fer ki apart ki ou pe koz larelizion, ou pe invit ver Wahabi, lot la pe invit ver Ashari, lot la pe invit ver Shia, me selman deryer la, vedir anbelir leta ki pe reprezant sa kiksoz la, anbelir Larabi, Larabi bilad out-Tawhid, Latirki, Lanpir Otoman, Shia, vedir bann Moujahidin. Stratezi. Nou, nou bizin pa rant dan sa zwe la, nou. Nou din pa atase ni ek Latirki. Nou din pa atase avek Liran. Nou din pa atase avek Larabi. Nou din se Koran e Sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Azordi, frer an Islam, inportan pou konpran sa. Dan lemond an antie, parski sa dialog la, enn fos dialog, sa zis dan Larabi ena alim la. Sa bann dimoun ki pe et peye, ki finn aksepte sa, finn aksepte, finn pran langazman pou, konsiaman e inkonsiaman, dan tou so kozri, ena plis. Sheikh Bin Baz inn dir, pena hadis. Koran pena, hadis pena, kouma Sheikh Bin Baz inn dir, Sheikh Usaymin inn dir, Sheikh Rabia inn dir. Ale ekoute, si mo pe koz manti, verifie, mo frer. Verifie. Ena plis savan Larabi ki hadis. Savan Larabi inn dir, hadis, 10 savan Larabi so parol, enn hadis, enn verse Koran. Se enn realite. Bann ki swiv Lanpir Otoman osi parey. Sheikh entel inn dir, Said Qutb inn dir, Sana, Said, Sana, Saki Said, lot la Said. Pena Koran, hadis. Shia osi parey. So imam inn dir, Imam Kazim, imam sa, imam sa, tou imam. Me nou pa krwar ki nou din se Koran, hadis. Azordi, frer an Islam, dan lemond, ena savan. Dan Lenn, ena bann gran savan. Ena savan ki pli kone, ena konesans ki bann savan Larabi. Dan Lenn, wi. Selman, parfwa ou kapav gagn riye imam, ou vre, mo pe koz bien la. Inn andoktrinn ou pou pa krwar sa. Mo anvi konn ou reaksion, ou reaksion aster la, ou pe manz sa boul la, ou? Ki dan Lenn ena savan pli for, savan de din pli for ki Larabi. Ou ezite pou ekout sa parol la. Dan Pakistan ena savan pli for ki bann savan Larabi. Pe dir la koumans ezite. Dan Lafrik, ena savan pli ena konesans ki bann savan Larabi. Me selman, pouvwar miliar e bann azan ki pe travay, pe kondisionn ou latet pou aksepte zis dan pei arab, an partikilie Larabi, ki ena savan. Kifer? Kifer? Parski bizin ariv enn sitiasion parey pou kapav fit dan azanda. Ki azanda? Ekoute bien ki azanda. Nou remersie Allah ki Allah finn fer nou tawhid. Nou pa Wahabi nou, nou tawhid. Nou pa swiv Abdul Wahab. Mo pa kone si ou swiv Abdul Wahab, mo pa swiv Abdul Wahab, mwa. Mo swiv Koran ek Sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ou swiv Larabi, ou drwa sa. Mo pa swiv Larabi, mo pa swiv ni Abdul Wahab, mwa. Mo swiv Koran e Sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me selman pa oubliye, pa explik ou sa. Mem dan sa bann pei ki fer, par exanp, ou aprann dan Lostrali, oubien fer listwar ostralien, ou aprann, pe inport islamik, ninport ki pei, ou gagn bours pou al Malezi, ou bizin aprann listwar Malezi. Form parti, sa li enn kiksoz, form parti dan curriculum iniversiter sa. Me kan ou aprann Larabi, ki montre ou? Montre ou listwar Larabi, fair enough, pena okenn problem. Me selman kan ou donn ou enn zistwar deforme. Tou sa bann etidian ki finn aprann listwar dan Larabi, ikonpri momem, eski inn montre ou reelman fondasion lanpir saoudien ti ena sipor Angle ladan? Eski inn montre ou sa? Eski inn ansegn ou? Eski ena kit liv ki sorti Larabi, ki fondasion, lemerzans Leta saoudien avek sipor lanpir britanik? Ou etone? Depi lemerzans de Leta saoudien, ena sipor lanpir britanik. Ena bann azan spesialize ti ale, parmi ladan Lawrence d'Arabie. Lawrence of Arabia, li ti form parti dan sa bann azan ki ti fer takhtit, ti fer bann, etabli bann plan pou kapav, vedir, ekart Lanpir Otoman ki ti deza febli. Lafin de Lanpir Otoman ti fini fer larebelion arab, direkteman e indirekteman kont Lanpir Otoman. Me sa se listwar sa. Nou pa kapav kasiet sa. Alhamdulillah, nou ankor tawhid. Alhamdulillah, gras a Allah, e answit zefor bann oulama Larabi. Alhamdulillah, nou tawhid, nou pa denie sa. Me selman, koz laverite, napa kasiet. Ki lemerzans Leta saoudien ti ete avek sipor Lanpir britanik. Ou kontan, tan mie, ou pa kontan, nou pa kapav fer nanye. Ki relasion ena ant sa avek sa ki nou pe koze konsernan Palestinn? Dan lemond an antie, Pakistan so savan, Lenn so savan, Lafrik so savan, antie lemond, lemond arab, Lezip so savan, Zordani so savan. Tou sa bann savan la dir ou ki bizin solider avek Palestinn, bizin siport Hamas, malgre ena mankman dan zot. Nou pa kapav kit nou frer, enn soular pe gagn bate avek ghair-kom. Akoz li soular, to dir li les li mor? To trouv sa mantalite insan, twa? Pa bizin mantalite mousalman, to trouv sa to enn mantalite imin, twa? To trouv enn soular, dimoun pe bat li. E pou nanye. Me savedir akoz enn soular, to konsol twa, enn soular sa, to les li mor? Enn non-mizilman pe gagn bate inzisteman avek bann mizilman. Ki to dir, kafir sa, les li mor? Me to mantalite insan kote? Samem ki apel insaniyet. Ki kan nou frer, nou ser dan Palestinn pe gagn difikilte, pe mor san manze. Pe inport ki Hamas ete, papa. Me si bizin soutenir li, parski par soutenir li, nou pe diminie problem. Nou pe diminie sa, savedir sa, kouma nou dir sa? Vedir sa expansionism, sa konket de bann Yahoud de Leta palestinien. Par donn zot enn soutien, nou pe ralanti sa, nou pe kapav fer fas. Ki ou dir, non, be Hamas bidati? Ek sa mantalite la, ou pou al lwin dan Lil Moris. Savedir, ou lalezans, li baz lor la sa. Savedir, si enn bidati, mo les li mor. Si li pe gagn difikilte, kafir pe touy li, enn bidati, mo les li mor. Si li pena manze akoz enn bidati, mo les li san manze. Si zanfan yatim sa, bidati, mo les li vinn enn delinkan droge, akoz enn bidati. Sa mantalite la ki Islam inn edik nou, sa mantalite la, abe, lemond konpran ki nou bizin soutenir dan tou kapasite ki nou ena bann Palestinien, bann ki pe reziste, larezistans, pe inport zot defo, bizin soutenir zot. Tou lemond inn dakor lor la, exsepte kisannla? Exsepte Leta Saoudien, exsepte enn de pei arab, ki finn fini met enn tit teroris lor sa bann la, moushrik, parey kouma enn vwayou inn vini isi lot fwa la, pe dir koumsa bann la fer koufr. Li pe koz sa, Assad, so bann lekip ki pe zour Allah, li pe pas sa lor Palestinien. Me zis sa de trwa ti pei ki pe al ankont lopinion mazoriter, me kifer? Kifer sa ti group la pe tourmant ou lespri, pe abriti ou pou pa solider avek Leta palestinien, kifer? Parski alabaz, lemerzans de sa Leta la, nimero 1, hein, se Lanpir Britanik. Deziem, parski nou fek dir, larzan, larelizion, lapolitik mars ansam. Parski dan sa bann pei la, investisman Izrael par miltimiliar. Kouma zot pou dir boykot Izrael? Kouma zot pou dir boykot Izrael kan Izrael kontrol zot lekonomi? Ki pou boykote? Ki pou boykote? Ou pe konpran? Parski relasion zarm, finansier, garanti politik, garanti zot sez, me zot pou dir zot bann savan vini, vinn dir non, bizin amenn lalit. Li kler pou konpran sa, mo frer. Li kler pou konpran sa. Ki vedir, nou, nou bizin update nou lespri. Din se Koran, Hadis. Linite, nou pa dir linite vedir mo bizin res trankil kan ena shirk, kan ena bida. Toultan nou pe dir sa ankor. Me selman kan bizin inir pou enn bonn koz, nou bizin ansam. Kan bizin soutenir nou frer, pe inport li enn bidati, li pa enn bidati, li enn soular. Kan bizin soutenir li, nou bizin soutenir li. Nou bizin regroupe pou nou vinn mwin vilnerab. Sa se lansegnman Koran, se lansegnman hadis Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Pran kont, frer an Islam, pa les ou gagn anbete, protez ou bann zanfan, protez ou bann madam, sirtou lor rezo sosio. Nou fer dwa ki Allah donn nou lakonpreansion. Wa salli Allahumma ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fatwa, depi sertin bann sheikh Larabi, ki boykot pa form parti dan Lislam sa. Boykot pa form parti dan Lislam. Ki pou boykot Izrael? Ki pou boykot bann Frenchies? Alor ki sa bann Frenchies la, 1% de zot larzan pe al pou soutenir larme ki pe touy to frer, ki pe touy to zanfan, pe touy to ser, pe touy to mama. Sak, vedir franchise, sak lizinn, sak konpagni ki to pe siport zot ek to larzan, enn parti to larzan, to koupab indirekteman dan zenosid ki pe deroule dan Lapalestinn par to lindiferans. Parski bann fatwa ki pou dezoryant ou linstin, pa bizin, boykot la pa exist sa. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti ena bann relasion komersial avek Yahoud. Vre sa, fos sa? Vre sa, biensir. Vre sa. Me selman, me lontan, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti lager ar fles. Nou dir, be cancel tou avion, tou misil, tou. Pran fles, pran depi Moris, avoy enn kout fles, li pou al dan Izrael. Common sense sa, mo frer. Lager inn sanz so natir. Nou ena lager militer, nou ena lager ekonomik, nou ena lager politik, nou ena lager o nivo sosial. Dan tou form lager la ete. Alor, si ou pe amenn sa argiman, kouma imam mont, zot bann imam mont dan Haram Sharif, mont lor mimbar pou dir, non, fos sa. Bizin, parski Leprofet, hadis, Leprofet finn fer lien komersial avek Yahoud. San haya, mont lor mimbar pou vinn koz kiksoz koumsa. Eski vreman dan hadis pena boykot? Dan Lislam pena boykot vre? Be ekoute azordi. Premie kiksoz, boykot, li ti exist dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Koufar Quraysh ti boykot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam parski boykot li fer lefe. Boykot fer lefe pandan 3 an. Kifer ti fer boykot? Avek lespri, avek lintansion pou fer sa pep la, sa tribi la kapitile, pou zot rann lekor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ki vedir boykot ti enn zarm koni a lepok di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Quraysh ti servi sa stratezi. Sete enn stratezi de ger. Lager kouma fer? Lager se pa selman avoy misil. Lager se met enn anbargo lor ou, a fer ou fin. Faminn, vedir afeblir ou, ou pena manze, bwar, ziska ki ou bizin, non, les mo pran perdi. Se enn stratezi de ger, sa. Vedir anserkle ou, pa les nanye rantre, sorti, ou provizion, manze, bwar, 3 mwa, apre 3 mwa, ki ou fer? Ou mor san manze, ou bizin kapitile. Se enn stratezi de ger ki ti exist dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Koufar inn fer sa avek Banu Hashim. Bann la ti ni ferm, zot manz kiksoz, zot manz fey. Zot inn atas ros lor zot vant pou tini, pou kapav reziste. Me Allah finn kas sa blokis. Se Allah ki finn kas sa blokis. Ti pe vinn intenab. Allah finn kas sa blokis, finn met divizion ant bann koufar. Enn dimoun kapav vini, bann ki pe rod zistifie polisi, se bann, de sa bann poupet de bann oksidanto. Zot kapav vini dir, non, be sa kafir. Abe, dan hadis Bukhari ena, sahaba finn boykot, sahaba ki ti ena boukou larzan. Kan li finn vinn, li ti prizonie avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pandan 2 semenn. Linn obzerv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, linn obzerv bann sahaba, linn obzerv salat, linn obzerv Lislam dan Madina. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir li, larg li. Li dir, ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, to vizaz ti pli degoutan pou mwa. Azordi, sa mem vizaz ki mo pli kontan. To relizion ti enn relizion mo ti pli ayir, azordi, sa mem relizion ki mo pli kontan. Ashhadu an la ilaha illallah Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li ale, li al dan Makka. Ekoute bien. Pa les dimoun anbet ou, dir ou boykot pa form parti dan Islam. Hadis Bukhari, kan linn ariv Makka, kisannla? Mousalman, sahaba. Kan bann la dir li, to'nn sanz relizion? Li dir, non, pa'nn sanz relizion. Mo'nn soumet avek Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Apartir azordi, pena enn lagrin, enn lagrin grin sek pou rant dan zot pei. Apartir azordi, enn lagrin grin sek pa pou rant dan Makka, ziska ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam donn mwa lord. Me ki ete sa, hein? Pa boykot sa? Hadis Bukhari sa, pa hadis feb sa. Youssouf alayhi salam, Quran. فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون. Ki ete sa, hein? Inn servi manze kom santaz. Si to fer sa, mo donn twa manze. Si to pa fer sa, to pa pou gagn manze. ائتوني بأخ لكم من أبيكم. Amenn zot frer depi kote zot papa, Youssouf alayhi salam. Binyamin. Amenn Binyamin. Lerla mo pou donn zot nouritir. Si zot pa amenn Binyamin, gete santaz par rapor a nouritir. Si zot napa fer sa, mo pou boykot zot kote nouritir. Ki liv sa? Quran. Kalam Allah pe montre boykot. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. وعلى الثلاثة الذين خلفوا. Trwa sahaba dan lager Tabouk, pe fer so, kan ou pe dir ou so la 55 degre. E long, me, vedir, sa expedision la lwin, Tabouk vedir lor kot Lasiri laba sa. Sorti Madina pou al laba, traze la mem 2 semenn. Trwa la, zot finn kasiet, zot pa'nn rod ale. Kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn retourne, bann mounafikoun inn rod tir plan. Me sa pa trwa la pa ti mounafik, sahaba. Enn ti pares inn pran zot. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn met enn boykot lor zot. Pa koz ar zot, ignor zot, izol zot net. Kisannla inn fer sa? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ki nou ekoute, Mufti Larabi, Mufti Wahabi, oubien nou ekout hadis Koran? Ou swazir ou. Mo pa la pou inpoz lor ou, mwa. Ki vedir, frer e ser an Islam, li inportan. Li inportan pou konpran ki boykot, li form parti dan stratezi enn mizilman. Nou pena lezot opsion. Nou feb militerman, nou divize, ipokrit parmi nou, vander parmi nou, ti lespri, latet bouze parmi nou. Me kouma nou fer? Me ena enn kiksoz ki ou kapav, avek ou konsians, avek ou larzan, kan ou kapav boykote, boykote. Ena trwa sitiasion. Parfwa, bann la servi sa pou fer mokri, zot pe fer mokri zot mem. Zot pe anbet zot mem. Zot dir, non, me boykote. Boykot computer, boykot avion, tousala Zwif sa. Boykot labank, boykot avion, boykot tou. Ou kone kan ou pa anvi konpran, be normal ou ena tou exkiz pou pa konpran. Ki dimoun ki ena common sense pou dir ou boykot avion, be kouma li pou fer? Be sa ou pena swa, fattaqullaha mastata'tum, Allah dir ou, fer dapre ou kapasite. Si ou ti ena enn lot solision apart avion Yahoud, ou ti ava pran li. Me ou pena. Si ou ti ena enn lot opsion apart computer ki'nn fabrike par Yahoud, ou ti ava pran li. Me ou pena. La yukallifullah nafsan illa wus'aha. Allah pa'nn met difikilte lor personn. Me, kan ou ena kapasite, ou ena alternatif. La anplas ou bizin manz sa griyad la, sa chicken broast, ki li, li pe anvway larzan Larabi, ou kapav retenir ou pale pou manz enn lot alternatif. Be, fer li, boykot li. Kan ou kone sa grann sirfas la, li pe siport, li pe sponsor larme ki pe touy ou frer. Ena enn lot sikirsal, enn lot shopping center ki li, li pena nanye a fer ladan. Fer bismillah laba, mem alafin, ou larzan isi ti pou 9000, isi vinn 9500. Sa 500 roupi la, inshallah, to pou trouv li dan Jannat. Parski sa, se to solidarite. Samem ki apel solidarite. Kan ou kapav, ou fer li. Dapre ou kapasite, ou fer li, parski li pe fer lefe. Boykot, samem mwayin pe fer lefe. Mem bann ki ena insaniyet. Sitiasion la, li finn vinn imaniter. Li'nn depas sa sitiasion reliziez. Kafir inn konpran ki pa pou kapav trouv dimoun mor pou nanye. Kafir, kretien, indou, mem Zwif, mem ate, zot dir, enough is enough, pa pou kapav kontigne. Pa posib ki nou les enn pei touy dimoun san okenn inpinite. Pa pou kapav les enn pei san okenn, vedir, odesi lalwa, touy madam de san frwa, touy zanfan, touy tou. Pa fer nanye. Me nou, nou pou fer sa ki nou kapav. Presion. Azordi, ou trouv, mem kafir finn divize, parey kouma dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan ti ena anbargo, Allah pa'nn servi sa kom enn stratezi pou diviz kafir, pou ki sa boykot la, sa anbargo la kase. Me Allah subhanahu wa ta'ala pe fer sa. Kafir dan tou pei dan lemond pe koumans rebel kont sa leta satanik. E twa, twa mousalman, to pe rod deprogram sa, twa. E, taye. Kafir pe rezone. Kafir pe rezone. E mo pa bizin ninport ki kafir, bann ki fanatik, ki pa kontan Islam. Dan Oland, dan Denmark, dan Laswed, anti-Islam. Zot, limanite pe pran zot, pe depas zot, zot feeling, zot santiman, insaniyet. Zot pe koumans pran pozision kont leta satanik pou donn sipor. Zot pe pran bato avek tou le risk ki kapav ariv zot. Twa mousalman, to asiz dan to masjid, to rod deprogram sa linstin imaniter dan insan, to koumans koz manti parski to gagn lord depi lao pou kapav abriti dimoun, pou kapav met konfizion dan latet dimoun. Non. Pran ou pozision, kontign reziste atraver ou larzan. Kontign boykote avek ou larzan. Inshallah, le zour di Qiyama, ou pou trouv sa 1 roupi ki ou pa'nn pran sa. Mo zanfan inn konpran. E sa ki etonan, frer an Islam, get nou pei, ki kantite dawa. La, Lil Ser, ou laba, frer an Islam, ziska sa bann mousalman. Wi, ou pe dir bidati sa, pa wahabi sa, bann bidati. Me selman ziska zot soulie, zot soulie sport, zot swazir. Si sa finanse par Yahoud, zot pa mete. Nouritir, pourtan zot pa, sa kalite din, swadizan kouver figir, marse sahaba, kouma marse, kouma pou tonbe la, sa kalite enn kanbre la, atansion, to atak li la, la. Non, zot pa koumsa laba. Zot ase inpe liberal, me selman mantalite la, solider a zot frer. Me pito mo gagn zafer ek sa kalite dimoun. Pito mo gagn zafer ek sa kalite dimoun, ki li pa pou manz sa sokola la. Tifi la dir, non, non, sa non. Sa non. Sa prodwi la non. Sa soulie la non. E mwa, kouma, so mo met enn soulie, mo met enn soulie Nike, mo ale. E, non, sa non, pa gagn drwa. La, imam mem gagn problem. Trouve, frer, se sa ki apel solidarite. Nou solider avek nou frer atraver nou dwa. Dwa enn gran zarm sa. Fer dwa avek nou zarm, se dwa. Nou iman, nou soutien finansie dan tou fason. Allah, li, so sazes li gran, pena dout. Nou gran savan Imam Al-Albani rahmatullahi alayhi donn nou enn zoli mesaz bazan lor enn dediksion hadis. Bazan lor enn dediksion dan enn hadis, Imam Al-Albani rahmatullahi alayhi, ki bann pei arab finn rod eliminn li, finn rod salir li, parski so bann parol fer dezwe zot konplo. Imam Al-Albani dir koumsa, mousalman so erer, so problem, li pe atann ki Isa alayhis salam vini, ki Al-Mahdi vini pou kapav amenn lalit. Li dir, kifer bizin atann sa, bizin ena Imam Mahdi tou le lane. E li dir, bazan lor sa hadis, li dir li pena okenn dout, li ena yakin ki dan Palestinn, dan sa landrwa la, pa pou ena Yahoud biento. Dir amin, fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala ki sa profesi la li vinn vre, inshallah. Wa salli Allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.